na boy, patay na ni Chambi. Base. Makakaro, MH. Makakaro. MH. Nagsasabay yata kayo ni baby mag MH. Ito. Dito sila Gio. Ito. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Patay na boy. Ito yung Daxus pre. Yung Daxus oh. Gago. Makakaro. Ito. Ready. Combo. Up. Ending. Di ako makunat yan eh. Makakaro. Sabakan. Makakaro. Slow na yan, Maki ah. Slow na yan ah. Okay, combo. Up. Bago sa akin pa rin. Right. Bobs. Distribute. Tara, galaw. Sabakan ulit yan sila pre. Ito, sa baba oh. Ito. Ready, combo. Up. Bago. Itong inang birador ko. Kupal. Ready. Ito, kay Momo G muna. Ay, wala dito lang. Patay mo na itong Lactus. Ready. Combo. Up. Nakara. Tara boy, ikot tayo dyan. Dito tayo sa base dito, boy. Compress MS muna tayo. Nakara. Ang ino. Patay ka na boy. Slow ka. Ready. Combo. Up. Baga. Ito sa likod dyan. Ito. Ready, slow up. Alis ka dyan, Nix. Ready, 1. Up. Wag mo sila sundan, Nix. Sila Momo G. Nakakaro. Ito, ready, chain. Ito, hindi naman nagpapatch yung Laxus. Hindi daw. Ready. Combo. Up. Command mo dyan para hindi tayo, ano. Para hindi, yung iba cooldown, yung iba hindi. Tara, ready. Combo. Up. Miss boy. Ready, chain. Up. Ayun yung king. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. That's 1. Ito po. Takin na ni Nix yan. Likot. Laging nandyan. Ready, combo. Up. Hindi na nagpapatch yan. Makakaro. Tama ka sa wave, Nix. Ready, chain. Wave. Ready, chain. Up. Ready, 1. Dito lang. Ready, 1. Up. Wait. Dito lang. Takin na, naiilang ako kay Nixie. Makiklibang ka kasi ng guardian namin, bis. Malawak yung guardian namin. Ready? 1. Up. Okay, kota muna kayo. Okay. Kota muna kayo. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras. Makakaro. Atras. May image siya. Sino kayo na? Wala. Balik. Makakaro. Ready, slow up. Ready, 1 up. Ready, chain up. Ready, combo up. Hindi, patay. Tong ino, di pa rin namatay. Tinalunan ko na yun. Binibili tayo. Sino? Inday. To, ready, chain. Up. Chain pa lang kasi, Kitty. To, ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. To, ino mo kay Chambe ha. Makakaro. To, ready, combo. Up. Adila na yan, bes. Di na nagpapat yan, dad.
Eh, Yun lang. Sa'min lang ano, Kitty. Ready, chain, up. 'Pag yung ano boy, pagka Kitty, sa'min lang. Kasi hindi mo makokontrol yung talon mo, eh. Try miss tayo. Kanan, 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 kanan. 'To, cloud strike o chain up. Ang swerteng Chambi, ah. Balik, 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 balik. Tara, gamit siya. Sige, mix lang, ah. Hold down lang. Ito yung king, oh. Ito yung king, oh. Ready combo. Maki, ikaw, combine mo. Tingnan na lang kita na assault. Eh, hindi nagpa-patch. Maki, hindi nagpa-patch, Maki. Naro assault ni normal attack tuloy ni Kitty. Yung nakita, boy. Hindi nagpa-patch. cancel ako. Balik, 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 balik. Ito. Hindi nagpa-patch yan. Tarantado kasi nagto-tornado pa, eh. Parang hindi halata. Walang yun. Nakabihi ka ba? Hindi. Compress, compress, compress. Tara ba, Tara, yan tara. tayo dyan. Ano yan, kota na yung mga yun. Ito, ready com. Slow. Up. Slow na yan. Ready. Up. One. Up. Atras, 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 atras. Atras, atras. Ito yung grind, pre, oh. Gagawin, hindi nagpa-patch yan. Itong grind, eh. Teka, pinatayin namin ni Bugok yung ano, eh. Kaliwa daw. Saan? Kaliwa. Dito lang, dito lang. Kaliwa. Green. Ah, makaro, makaro. Nandito na sa kabila. Nandito na sa kabila. Ready, combo. Up. Makaro. Ito. Ready. Chain. Maki. One. Up. Ready. Go. Up. Makaro. Ang wago. Ready, chain. Okay, hawak kayo chain, ah. Chain. Up. Ready. One. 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 Up. Ready, combo. Up. Unat, boy. Gago, wala tayong PU. Putang ina mo. Kaya pala makunat. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ito na lang, sila Ito, ito, mabuti. ito. Ready, combo. Up. Okay, ikaw na lang kumombo. Sa webin ko. Next one. Ready, one. Up. Ready. Makaro. Natay miss, Jero. Dito lang. Sa makro ko lang. Gok, sa makro ko lang, Gok. Gok, masyado ka nang malayo, Gok. Gok. Ito, yung black, oh. Maki, oh. Op, mamamatay na yan. Makro. Ito sila Lactus, oh. Ready. Wait lang, ala pa. Makro, ready, combo. Up. Ah, uy, Ito, Mamuji. ready. Sige, chain. Up. Hindi naman nagpa-patch. Ready, one up. Hindi naman nagpa-patch, eh. Ito pa yung wago, ready. Ito yung wago na sa portal, oh. Atras. Ano, may reapers dyan, ah. Pero pwede pala ganito, naka-BA ba kayo? Hindi. Tara, 3, Balag. tara, makro. Makro lang, ah. Makro lang. Wag. Ito, ready, combo. Combine mo, Maki, combo, up. Ready, one, up. Loko to. Wag. Makro. Ang swerte ay Chambi, ah. Edad pa nakakapatay. Atras, hinabol-habol tayo diyan, boy. Takbo. Pasok base nila, boy, ah. Hindi, masyado Eh, kayo pasok. ingit. Naingit. Pasok base nila, boy. Pasok. MS, boy. MS tayo dito. Tingnan natin kung habol talaga. Hindi. Okay na. Makro. Ito, ready, chain.
Ito, hindi nagpa-patch yang king. Macro gago 31-0, 32. Ito, ready, slow, up, ready, combo, up, ready, 1, up, nice one. Tangina, tiling dito to. Ito, ready, chain, up, ito, ready. Ito, hindi naman nagpa-patch to. Ayun na yun. Okay, image siya. Image. Si madam nasa base, Jer. Di alam kung saan papasok. Green. Hindi, nandiyan na si madam. Sa likod natin. Okay, ready. 1, 1, 1, up. Ito yan, tatlo tayo. Gago, nag-miss. Sayang, yam na. Tangina ni Kitty, lala, no? Tangina, nandun na kaagad siya sa dulo. Teka lang, easy ko lang si ano, madam. Okay. Ayun na. Harap na. Balik. Nandito yung grind, pre. Nandito sa gilid. Dito sa gilid tong grind. Ito, Maki. Tara. Hemit siya. Ito, upper tuloy, ah. Diyan, Maki. Pasok. Ito, ready combo up. Layo. Atras. Ayun, yung Ireland, boy. Ayaw mo ba mag-slow? Ba't tayo mag-slow? Makro. Gago, Dex type kasi. Hindi rin naaabutin, eh. Siya lang ba yun nandun? Gago. Makro. Papunta din sila Georgian. So, ready, combo. Up. Okay, Maki, sa'yo na yan. Hindi nagpapat si mga yan. Nice one. Aray, balik. Ito, piyo daw. Wala na. Red, chain up. Hindi nagpapats. Makro. Dali mo, Maki. Nandito sila, boy. Mabilis ko ba to? Dito sila. Ito, ready. Combo mo, Maki. Combo. Up. Nako po. Chain up. Gago, tumabigay Raging, pre. Ready, one up. Ayun. Tanginan to, mga tumiyak si Raging. Yan o. Ito, makro, ready. Combo. Wag. Tanginan na, eh. Tignan mo, dumidikit si Raging sa inyo, eh. Ikliban tayo dyan. Patayin muna natin yung grind dito sa sulok. Ito. Slow ko to. Ready, chain up. Patay ka, boy. Makro. Ito, patay mo na ito, mga kayo. Ito pa, yung grind pa dito. Ito. Tara. Tara. Nandun lang sila. Tara. Combine mo kagad, Maki. Ayos yan ko lang. Kunat, boy. Ready, chain up. Ready, one up. Yung king. Saka di nagpats. Gago, puta. Ready, slow. Up. Yung ano, gago, papatay kayo. Ito, ready, combo. Up. Tang ina mo. Lang SP dito. Tanga. Ready, chain. Up. Salbahe. Wala, di nagpapats. Ayun na. Ready, slow. Up. Makakalam may SP dito, boy. Tara. Kunti nang naglaro. Ano?
Oo. Hindi, hinahabol din nila Mart, nandun sila Mart. Panap, pumasok. Yaman na, yaman na, yaman. Gago, Sabihin na patay tayo pa dyan. din. Tangina, kulit mo Ah, dyan eh. patay ka dyan, boy. Plus tayo dyan, bis. Ito, yung cutie, ano, slow ka. Ito, Tabay, ito yung grind. Balls to. Araw assault mo na lang to. Sa siyudad, nareso niyo ba? Nakadalawang beses yung +9 sa akin. Sakto talaga yung bitaw niya. Makro. May aero dyan? Alam ko meron dyan eh. Kabilgok. Ito, ready, slow up. Ito, tangina mo, takbo. Ready, combo. Up. Kainin mo natin, gago. Oh, karo, makulit ka. LS. +3, Karo. -10. Kulit ka, ready, slow. Sa'yo na yun. Ito mga kayo, ready, combo. Dito, combo. Up. Ready, chain up. Wala ka palang combo. Ready, slow up. Ready, one up. Lactus ready, combo. Up. Wala na, hindi nagpapats mga kahit Rosal, tsaka Wave. Nakaligliban. Gago. King oh. Sayang. Iwatin niyo, bis. Sarili niyo, bis. Pag alam niyo hindi nagpapats, huwag niyo tirahin. Yan yung si Sige, Maki okay lang tumira. yan. Ano makro? Okay lang Ito. yan. Ready, chain. Up. Ano lang tayo, boy. Makro. Na tayo MH ah. Compress. Ito, yung Salbayo. Hinabol ko. Makro. Ito. Ito. Tara, bis na. Bis na. Dito sa yan. Okay, mabuti natin ng pattern king. Okay na. Okay na. Sino yung Cebu boy? Ewan ko. Ito lang. Tiga, main yan, main. Ready, slow. Tara, Main yan, makro. main yan. Okay, makro lang. Takbo niya. Atras MH ka, na. boy. Naka-image na lang. Tara, makro. Layo ni madam eh. Tayo na. Walk tayo dito, boy. Sige. Wala na, dinabon yan. Ano, nag-image na, baby. Nandiyan pa yan. Sige natin dyan. Oh. Patay mo, hindi mo nagpapatsin. Ang ganda. Guess lang yata kalaban eh, no? Reapers. Papers. Kaso nakasama yun eh. Tara, Ikot mo, boy. Try mo mag-ikot. ba tayo? Patulay natin. Tara dito. Yun oh. So, ready ka ba? Up. Ready. Atras makro. Diba? Tangina, nawala na yung kakampi natin. Naligaw na sila boy. Ito, combine mo dito Maki ah. Kapartulay daw nila eh. Naririnig ko eh. Sa likod daw. Ito sila, Maki. Papatay ko lang to Ito eh. na. Ready, one up. Makro. Teka lang, boy. Pa-LS. Wala ko MH ha. Di ako inabot. Ito, yung mga modi, ready chain. Chain, up. Ready, one up. Diba? Tatlo na deaths ng STG boy. Combo lang tayo, boy. Sa taas, sa ano nila.
Dito lang. CS Nakuha ko ka. nakuha ko rin lahat yun, eh. Hati 3 lang tayo. nakuha mo dun, eh, 'no? 4 din. 4 din ba sa'yo? Balik. I-meet ko naman tayo, pre. Hindi kasi uubra kung sila panghabol ko kay STG, mapu-feeds lang si STG, 'no? Hindi, nasa menu. Nakabulin mo Oo, naman. kaya nga nakasama sa main, eh. Kaliwa. Chain up. Up. Tangina, nakawad sila Doxy, oh. Relax. Ay, si madam. Ayan, Amilda naligaw. Tara, Jer, tatalikod dyan. Tara, pagtripan natin, Op. gago. Wait, ready, slow. Hello. Up, basket, oh. Eh, Ang ina, wala. nag-miss. Nag-miss nga, eh. Baby, wag na overextend, baby. Ikaw lang Boy, epis na lang dito. natin slow, gago. Wait lang, mamaya. Si Madam Hilda muna. Pasok ka green, Madam. Para Ito yung ma-orange Bluey, na ready, lang. chain up. Ready, one up. Diin nyo. Huwag niyo BA para hindi Ready, mamatay. combo. Up. Hindi nga binuog. Okay na. Dito lang. Tara, angat. Ready, chain. Up. Wala ka, papasok ka yun. Hindi pa hinabol, boy. Wag. Mabibigay tayo nun, eh. Ikot tayo. Biglay natin pag alam natin, pag nakita kong clashing, doon tayo sasali. Pero pag alam nilang lilikuran Pa-BL, nila gago. tapos sila, Pa-BL. yari tayo doon. Yun, galing. Tara. Ay, pare. So, ready, chain up. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Tangina, combine na lang natin. Oh, yarn. Pag nagpa-patch base, kahit sino makakuha niyan, Ano baba mo, tayo. boy? Baba. Oo, hindi mo natin Ready, chain up. Tangina mo, latag ka. Pak. Upper daw sila, makro. Baka, diretso mo na makaya, wag ka naman mag-buffs. MH, gago, kakapusin tayo. Wala, ito lang sa upper, oh. Ito sila, oh. Ready. Okay, combine mo na, Maki. Hindi naman nagpa-patch sa mga yan, eh. Patay mo na yung Mama G. Ina nyo. Pahimik siya. Galaw. Itong cute, oh. Ito Samar muna, sige, patay mo na muna yan. Ina mo, gulo mo. Okay, patay mo na muna yan. Lumiko ka na, eh. Tanga, bumalik ako, sabi mo. Ready, one. Up. Patay mo na yan. Gago, layo mo. Ready, combo. Up. Makro. Tara na, boy, may mga ano na. May mga langaw. Sabi ko, kill. Baba tayo. Sabi ko, kill mo na nila yung Dorador. Mga langaw. Tignan mo yung makapal, boy. Slowan natin. Wala dyan. Gago, nakaharap. Class, takarap, boy. Ano tayo? O, si Bakla, oh. Putang ina mo, eh. Angat. Pasok. Ito, ready, combo. Up. Ready, one up. Nice one. Ready, chain. Wag. BL lang, Chain. BL. Okay. Tara, makro, kakanan tayo. Kakanan tayo nahabulin yan, eh. Naitatang ina, 71-0. 71-0 yung baby, gago. Na-alerto sila, gago. Na-alerto sila, boy. Dito lang. LS, abulin natin to. Naka-slow na yan. Ready, chain up. Ready, one up. Okay na ba itong miss dyan? BA ako, eh. Hindi ba't nagmi-miss yung ano? Nagmi-miss yung skill Mag-view ko. kayo, boy. Gago, inubos sila ng Berador. BA dyan, ah. Di naabot.
Wala na eh. Patay na boy. Oh, yung lino. To, ready chain. Up. Labas. Labas ka bakla. Trash talking ko sana. Pero gago, sinusundan tayo, boy. Ba't umaatras yung iba? Ito, patay mo muna si Grind dito. Ang astig din ito ni Grind, no? Dalawa. Kaliwat kanan. Sure medal nga daw yan, Liz eh. Sure medal. Ay, ito ni Kid eh. Kaagaw po ta. Dalawang medal agad siya, no? May siya. Thanks. Tara boy, tingnan natin makapal. Wala pa tayo, Mitch. Ay, may siya muna. Wait natin si Baby. Wala eh. Kanan. Balik tayo. Balik. Kanan tayo pag-angat ah. Kanan na. Ready. Combo. Up. Ay, gago. Nandyan yung kaya sa baba, boy. Tara, silipin natin. Tara. Tara, 3. Tara. Ready, slow. Pirgad nandyan ah. Slow. Hindi siya na lang. Slow. Up. Ready, chain. Ay, patay mo na yan. Tara, makro. Kawawa naman. Andun yun, boy. Andan yun, didiretso yan. Oo. Nakara. List nila. Makara, balik. Hindi tayo. Dikit tayo. Ah, balik. Dito. Tama, LS ah. Tsaka image. Edes mo na. Nakaklik lang ako sa dulo eh. Nagre-reply lang ako. Okay, nakara. Okay, nasa bakal, Lamaki. Combine mo na. Ayan o. Combine mo na, Maki. Combine mo na, hindi naman nagpapat si mga yan. Ano? Nakuha ko pa isa. Yun o. 7. Sama, no? Huwag niyo mo naman yun. Abutan natin yan. Hindi mag-image yan. 3, 2, tara ba na? Tara, pagbaba, sakto yan. Chain. Ready, slow. Slow, up. Nakalibang pa si Tang ah. Ready, atras. Gago, nag-miss. Konti na. Tara. Ready, Ay, ready, gagawin 1. Ah, wag. Dami yun. Dami. Atras. Kaya nyo na yun. Ano nyo? Dito lang. Nakakarami naman sinarese yata doon eh. Ako. So, yun na mas panlaban pa sa Res 1 si Madam Hilda. Ako. Ito, ready, slow. Wala na. Bakit na. Nakaharap yan dyan, boy. Nakaharap yan dyan. Hindi mo Sige. costume. Si Baby din pala, 17 race mo. Emit siya. Sino meron? Wala parehas. Tara. Ready, slow. Up. Ready, 1. Tama. Pinaanan sila ng Nimrod. Puta. Ito boy. Boy. Ano yan? Kayos to. Sige. Slow, cripple mo lang. Tara, ready. Chain. Gago, nagal-type ko. Nag-serverless ang puta bading. Ma-pride ang putang ina. Try na lang. Ano boy, slowan natin yung ano. Kapal. Ayun o. Ready, slow up. Alam, matras si wala na, takbo na. Sayang. Alitsidad, sayang gago. Oo, aliti doon. Naglalag yata siya. Okay. Isa pa. Ready. Wag na. Wala, Wag Jer. na. Sinal dyan eh. Isa pa, Jer. Bakit naman ang hilig sumabay ni Nix sa ganun na ayop? Bakit? Ayaw mo? Wag na. Nandun si Nix eh. Ito, patay mo muna to. Ayan, babalik ako sa ano. Tara, Jer. Harap ako.
Dad, sige, wait lang, hintayin tayo pre. Tatlo tayo nagsisig ready, slow. Slow. Ready, slow. Wala na dito, boy. Slow. Slow, up. Yung AI Ready, one up. Ready, combo. Up. Ay, grabe yung Dyna. Oo, boy. Ready, Ano chain. yun? Ang ina mo, ang pride ni Gago, nag-server list na naman. Hindi naman to, trash talk yun eh. Tangin na. Tangina, ito, ready. 3, 2, 1, ready, combo. Up. Double na yun Ready, 1. Up. Ready, chain. Tangina At, mo, blue. ito pa, ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Wala na, boy. Wala na. Yung mga tropa. Tara, ikot tayo dyan, Jer, sa kaliwa. Yan. Ito, ready. Ito. Sa atin to, ready. Slow. First target, slow. Slow, up. Atras Atras. Atras na. BP Wala din. sila, boy ah. Wala na yun. Mahaba lang yun, pre. Abutan pa tayo dyan. Sa baba tayo manggaling. Sige, sabi mo eh. Wala. Tara baba. Ready, slow. Angat. Angat. Di naka-ready. Ready, slow. Slow. Up. Miss yan. Atras. Sakto yun, pre. Atras. Wala. Sagad yun. Makro ko. Makro ko. Lalo yung namatay, no? Gara. Kaliwa. Ito, ready. Kambay mo to. Combo up. Ready, one up. Ubusin mo. Hindi na nagpapats yan. What's gago yung Laxus? Ready, chain up. Yung Lilo, ready, slow up. Ready, one. Sa Lyle mo na, ready, one. Up. Ready, combo up. No. Mga BBA yan, tropa tayo. FPS ko yan dati sa SG. Madam Lyle. Makro. Ito sa baba. Yung kando. Go, pre. Ina mo Slow ko muna. Tara, ready, combo. Up. Sayang kad, nag-miss ko yung ano mo, Thunder Strike. Dito tayo. Diyan sila. Tara, balik. Andito sila. Ready. Kamboy mamaki. Ayos yan ko. Ang ina eh, inano ko eh. Yan mo lang. Skillan mo lang. Hindi naman nagpapats yung mga yan eh. Busin mo lang yan. Komandan mo to, boy. Ready, chain. Go. Sync. Ito po. Patay mo na yan. Gago. Guhit yung A6. Natay ni Kitty. Ito po. Tara. Makro. Ready, slow. Up. Patay, si Secret. Gago. Dahil na. Ito, likod. Nasa likod sila. Pero ganda. Ito, tara. Ready, chain. Ready. Tangina mo. Takbo siya. Ready, slow. Up. Pride mo naman, boy. Makro. Bading daw. Makro. Mapapapay siya din. Gago. Iko tayo. Tanga, pasok Ay, ka tayo. nagagi. Wala tayo Ay, image ha. Ayun, nag-running emis, boy. Ano na. Buka ka dyan. Makro. Sige. Bangis oh. Lakas. Ready, slow. Bumaba na. Tangina, makro. Na, ilis mo na. Cutie, wag mo combine yung cutie, ah. I-slow mo lang rin, Maki, ah. Nice boy. Tara. Baka si short. Hindi, Anong hindi? nasa kaya sila dito. Elgok.
Tara. Ito sila yung kado, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready. Tangina mo, wala ng piyo. Slow mo yung card, slow mo yung card. Sige, Abot natin to, Jer. sige, slow ko. Ba't natin yan? Ready, combo. Up. Damo. Ito ba yung Lelo? Ready, chain. Ito ba? Chain. Up. Naka-BA na yan. Tayo, BDA na ni Madam Hilda yan eh. Ano na. Tara. Makara. Yan mo yung MH na rin. Paubos Combine na. mo. Sige. MH na lang yung si Madam Hilda. Makara. Ready, slow. Wala na. Hindi pala sila lumabas. Saan si baby? Nasa labas. Ayun nung kay baby yun. Nagpapat si baby. Ito. Kinukuyog siya. Combine mo, Maki. Ready, 1. Wala na. Ayun o. King. Huy. Sino? Ready. Hindi naman nagpapat eh. Chain up. Ready, slow up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Tungkad. Eh, hindi nagpapats yung King Boy. Ito, yung Lactus to. Hindi nagpapats. Kaya mo patayin bis eh. Eh, hindi ko na kino-command yan eh. Tarantado nga. Naka-cancel. Putang ina niya. Mongoloid ba yun? Naka-BA ka pala. Emits na? Eh, on nila eh. Lumapit ka dun eh. Tarantado ka rin eh. Ayun na So, boss. ready, chain. Chain up. Ready, 1. Madami, Jer ha. Commander mo yan. Emits. Makara. Ikot tayo, bay ako dyan. Wala tayo Emits. Asa ba, Epis natin? Ayun na, Jer ha. Eh, ba't Epis lang natin ba Emits? Ako. Makara muna. Tara, makara. Makara muna. Tara, 3. Tara, makara. Ready, 1 up. Ready. Tara. Sige, bigay mo muna yan. Chain up. Ready, slow up. To. Ready, combo up. Patay ako. Putang ina mo na. Tuman. 3 ang kanungkad ah. Ready, chain up. Ready, combo up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Wala na, makiklip ka dyan, Maki. Wala na. Habol ka dad, pasok ka green. Namatay ba kayo ni Dad? Ito. Ready, chain up. Ready, combo up. Wala akong image eh. Sige, busin mo. Makara. Atras mo na, pre. Ang gulo na. Low, pre. Ang kalat. Di abot, boy. Dalawa lang tayo. Tara, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. May tandaan na, boy. Oh. Papiyo. Tara, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. No. Saan ka naglalaro sa Eh, CR? ito, ready. Chain up. Ayun. Hinap, di Hindi, ka patay mo kabumitaw. na. Hindi, miss pa sa akin. Ayun, ready, combo. Up. Combo kaya. Pero, makakaro kayo dumikit dyan, boy. Makiklibang kayo sa Virador. Salbayo. Okay, pwede na. Nice ones. So, chain up. Oh. Okay, ready, slow. Up. Okay, ready, chain. Up. Tanginan nyo ha. BA na BA kayo. Mga ulo. Ready, 1. Bihing na bihing kayo. Yung kado. Balit nyo. Okay. Tayo Laxus, oh. Commander mo, Slow. Jer. Slow mo. Ayun o, kapal. Ayaw mo i-slow, gago. Gago, nagbitaw na ako eh. Slow ko yung Laxus eh. Tangina mo, Lawrence. So, wala ka, Jer ha. 1. Up. BA Ready, na naman combo. ako ni Mel. Up. Ready, chain. Up. Patay ka na. Miss. Nag-miss yung isa, sayang. Patong sa atin, 3. Okay, patayin nyo muna yan. At labas ka muna tayo. Papatay muna natin yung Mirador. Patayin nyo muna yan. Saan ka na? Tayo patay. Tara. Ready, slow.
Slow, up. Ready, combo, up. Ready, chain, up. Dito pala yung ano eh. Yung Laxus, ito yung Laxus pa kayo. Ito yung Laxus, oh. Slow ka lang. Patay mo na. Hindi nagpapats yan. Ito pa, Salbay pa. Ready, chain, up. Ready, one, up. Ready, combo, up. Combine na natin. Bilangan mo na dyan parang sabay-sabay cooldown natin. Yan. Nag-i-skill nga kasi yung iba. Ready, chain, up. Okay lang yan. Ano ko ba? Ready, combo, up. Ready, one, up. Sige. Ito, kaya naman sinasaka niya. Patay ako dun. Ready, chain, up. Patay ako dun. Mainit sa mata yung pangalan, baby. No, tara, ready, slow. Up. Wala na akong magagawa dun eh. Ready, combo. Combo, up. Tangina. Nakamadali pa si ano eh. Patay ako, pre. Huwag mo Putang kasi ina. butinin niya. Yung mo. Dala tayo. Kumanya. Nakita na, dami na. Gaya ko. Talikod doon, ano? Combo. Up. Chain. Up. Saan ka ba dun? 1. Up. Yeah, isa pa. Makaroon dito ka. Makaroon, chain up. Dito lang muna. Atras mo na boy. Atras mo na masyado. Atras mo na konti boy. Marami na dyan. Bilgok, To, chain up. Si Mama G. Ready, one. Up. Sige nyo na, nakawala kayo. Combo. Up. Ready, slow up. I see, isa pa. Ready, one. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain up. Atras ba kaya may reapers Gawin mo. Atras konti. Backroll lang, wait lang, pakuldan tayo. Light speed. Tara, ready, slow. Up. Ready, chain, up. Ready, one, up. Ready, slow. Okay siya. Up. Ready, combo. Up. Nice one. Ang ina mo, 120-0. Kaan. Sige, anim ka rin eh. Ang ina mo, 120-0, gago. Ina mo. Gago eh. Inahag ko si si Judah eh. Gago eh. Makulit yun si Jude eh. Tayo Sama ka tinatarget dali. eh.